nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 12 ya laban shani re, Jinghpaw shata Maji ta 14 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang, Wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, shawng nnan Sara Yawhan Nhkrai Munghkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, laika ka sara Ni Lasha ka tawn da ai, Karai Kasang kaw daju tawn da ai kun dinghku ngu ai lam hte seng nna, bai kam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte hkungran ai ngu ai gaw, grai myit shang sha hpa ap jaw hkat ai lam rai nga ai. Shinggyim masha jet ai tsawra shawang myit langai hte awng dang ai kun dinghku hpe e gaw gap na ngu kadai mung ga sadi n lu jaw nga ga ai. Anhte a kun dinghku langai hta e Madu Karai Kasang hpe ra nga ga ai. Madu Karai Kasang a tsawra ai lam gaw shinggyim masha a tsawra ai lam hpe e grau nna tengman jet wa shangun nga ai re. Anhte shinggyim masha a sadi dung ai tara lam ni hpe grau nna ngang kang shangun ai. Shinggyim masha a nama lawhpa myit rawng ai, dinggyeng myit rawng ai tsawra myit hpe e, dinggyeng myit hpe e tawn kau da lu ai tsawra myit ajet de mung, shinggyim a ra marit ai tsawra myit hpe e hpraw tsawm ai tsawra myit maga de mung, galai shai lu shangun nga ai. Jet ai tsawra shawang myit gaw Madu Karai Kasang kaw na sha sa ai. Madu Karai Kasang hpe shamyet shanat ai tsawra shawang myit nga ai kun dinghku ni gaw, ga sadi dung nga ga ai re. Hka hte nga ginhka n lu ai zawn, hpun hte hpun ru mung ginhka n lu nga ga ai. Dai zawn sha, ngwipyaw simsa awng dang ai kun dinghku langai gaw gap na nga jang mung, Karai Kasang hte n mai hka nga ga ai re. Shinggyim masha hte Karai Kasang hte tsan gang wa ai rai jang, masha hte mung tsan gang wa na sha rai nga ga ai. Bai nna, tsawra shawang myit hte mung tsan gang wa na sha re. Karai n nga, tara ai lam n nga, tsawra shawang myit n nga ai shanhte gaw, tinang a matu mung, kaga masha ni a matu mung, hkrit hpa dusat langai hku byin wa chye nga ga ai re. Mazut maroi byin wa chye ai, n tara wa ai, dinggyeng myit, nama lawhpa myit ni nga wa ai. Madu Karai Kasang hpe kamsham nna, makam masham lam hta nawku hpung hkun nna sharin shaga ai hpe e hkan nang hkan sa ai wa gaw, tsawra shawang myit rawng ai, chye na ya ai, mara dat ya ai, dinggyeng akyu ara ni hpe e tawn da chye nga ai. Dai majaw, makam masham lam hta nga ai kun dinghku gaw galoi mung simsa nga ai, nga pyaw ai, kahkyin gumdin ai, makam masham lam hta n nga ai kun dinghku ni law malawng gaw, simsa ai lam n nga, myit pyaw ai lam n nga, ngang kang ai lam n nga, ayai aya byin chye nga ai. Madu Karai Kasang hta maju ai kun dinghku gaw galoi mung awng dang nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Karai Kasang gaw madu jan madu wa lahkawng hpe e tsawra shawang myit sindun sumri hte e gyit hkang da ai rai nga ai. Tsawra shawang sindun sumri myit hpe e myit hte jawm pawng ya ai rai nga ai. Madu Karai Kasang hpe e manoi manat ai majaw, madu jan madu wa lahkawng gaw Karai Kasang ra sharawng ai zawn sha hkawm sa ai. Karai Kasang a ra sharawng ai hku nna asak hkrung ai. Nama lawhpa dinggyeng myit hpe e maju tawn ai kun dinghku gaw, hka loi ai, hten za loi ai, pawt singdawng ai myit ni hte tinang hkum hpe e hkru shangun ai. Karai Kasang hta e manoi manat ai anhte madu jan madu wa ni gaw, nama lawhpa myit dinggyeng myit ni n nga ai, n law ai, hkam sharang ai, ap nawng ai, sadi dung nga ga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kun dinghku hta e Madu Karai Kasang n lawm ai rai yang, masha gaw jet ai awng dang lam hpe n lu nga ga ai re. Madu Karai Kasang n nga yang gaw, tara ai lam n chye ai, n tara ai lam mung n chye ai. Kanawn mazum ai lam hta mung, dingbai dingna byin nna, kaja ai jahtum hpe mu lu na n rai nga ai gaw, teng sha rai nga ga ai re. Makam masham lam hta hkan sa nna, Karai hta e machyu ai kun dinghku gaw, kaba ai mayak mahkak manghkang lam ni hpe mung hkam jan lu nga ga ai, awng dang ai hte lai di lu nga ga ai. Madu Karai Kasang hta e manoi manat nna, sak hkrung ai lam n nga ai kun dinghku ni gaw, tinggyeng namma lawhpa myit sha ka-up ai hpe e hkam sha lu na sha rai nga ai. Dai re ai majaw, kaji ai mayak mahkak lam ni hpe mung lai di lu na matu yak ai hpe e mu lu nga ga ai re. Mungkan ntsa hta byin hkam sha taw nga ai myit ana law malawng gaw, prat hkraw hkrum mat wa ai majaw rai nga ai. Anhte masha ngu ai gaw, tinang a prat hpe e ru pawt kaw nna, tinang a prat tengman ai lam hpe mung, Karai Kasang hte mung tsanggang mat wa ai majaw, prat gaw hkrun hkraw mat wa ai rai nga ai. Prat hkrun hkraw mat wa jang gaw, prat a pandung mung mat mat wa nga ai. Prat a pandung mat sai nga yang gaw, prat a lachyum mung mat wa sa na, prat a lachyum mat jang gaw, prat a manu mung mat sa na, prat a manu mat jang gaw, masha gaw tinang a lata hte tinang a prat hpe sat ai hte bung wa ai rai nga ai. Anhte madu jan madu wa ngu ai ni gaw, tinang a prat hpe Karai Kasang hte dan di kau sai nga yang gaw, hka n nga ai nga zawn dum nta gaw mayak mahkak roi jam jau lam ni hte hkrum sha nna hten za chye ai hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Myit hkrum myit ra ai ngu ai gaw, kun dinghku langai a tsawm htap ai lam langai mung rai nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kun dinghku langai a shim lum ai ngu ai gaw, sadi dung ai lam rai nga ai. Kun dinghku langai a ngwipyaw simsa ai ngu ai gaw, tsawra shawang myit nga ai lam rai nga ai. Langai a ntsa langai karum ai, ap nawng hkat ai, ap nawng hkat ai lam gaw, kun dinghku langai a rit gawp tara nan rai nga ai. Anhte kun dinghku langai hpe gaw gap ai wa gaw, shinggyim masha jet ai rai nna, jet tengman ai kun dinghku hpe e gaw gap ai wa gaw, Karai Kasang nan rai nga ai hpe myit dum ra nga ga ai. Dai majaw, anhte kun dinghku langai tsawm htap na matu gaw, anhte myit hkrum myit ra gyihkyin gumdin ai lam ra nga ga ai. Kun dinghku langai a shim lum lam a matu sadi dung ai mung ra nga ga ai re. Kun dinghku langai a ngwipyaw simsa na matu gaw, tsawra shawang myit ra nga ga ai. Kun dinghku langai a rit gawp tara nga na matu gaw, langai a ntsa langai karum ap nawng hkat ai lam rai nga ai. Dai zawn sha, kun dinghku langai a ra rawng ai tsawra myit, sadi dung ai lam, ap nawng hkat ai lam, myit shadik ai lam ni hpe e anhte kun dinghku ni hta e rem la ra nga ga ai re. Ndai myit ni lu na gaw, anhte Madu hta e akyu hpyi ra nga ga ai. Madu Karai Kasang hpe e daju ningpawt tawn nna, kun dinghku langai hpe gaw gap ai rai yang she e, ngwipyaw awng dang ai kun dinghku langai byin wa na re ngu, tsun n-gun jaw gam garan dat lu nngai law. Ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Gardner Charles Pu a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe e hkam madat la lu na ga ai. Simsa ai lam hpe ra sharawng ai wa, Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 9. Simsa ai lam hpe shabyin ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang a kasha ni ngu shamying hkrum na mara ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, anhte Hkristian sak prat hta simsa ai lam shabyin ai wa tai na matu gaw, grai ahkyak ai ra madung rai nga ai. Karai Kasang a kasha ni ngu nna hkam la ai ni a bungli madung mung rai nga ai. Shinggyim masha anhte gaw, anhte a ra kadawng ai lam, ra sharawng ai lam ni lu na na matu, kashung kashe rai sak hkrung nga ga ai, shada gasat hkat nga ga ai. Ndai lam ni a majaw, kalang marang tinang hkrai pyi n simsa lu nga ai. Simsa ai lam n nga ai makau krum mi shatai nga ga ai. Ndai lam ni a majaw, Karai Kasang gaw anhte ni hpe simsa ai lam hpe shabyin ai ni tai nga na matu saw shaga nga ai. Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 9 hta e, simsa ai lam hpe shapring ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang a kasha ni ngu shamying hkrum na mara ai, nga nna tsun da ai hte maren, Karai Kasang a kashu kasha ni tai na matu gaw, tinang a dinghku wa hte simsa lam hpe shapring na matu rai nga ai. Anhte a ntsa e, kaja ai mi rai rai, n kaja ai mi rai rai, shanhte hte simsa lam tam na matu, Madu Yesu gaw anhte hpe shatup nga ai. Madu Yesu shi hkum na mung, ten shagu hta simsa lam a matu sak hkrung mat ai hpe mu lu ai. Hpan jahtum na lusha poi hta pyi, Karai Kasang hte shinggyim masha ni a lapran simsa lam lu na matu, akroi anoi hpyi jahtau mat wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, mara majan prat de hkrak sum mat ai majaw, anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang a simsa ai lam hte san mat wa ra ai. Dai re ai majaw, anhte shinggyim masha ni a asak prat hta sumsing mungdan a simsa ai lam bai lu la na matu, ap nawng shakut shaja ai lam gaw grai ahkyak ai magam bungli rai nga ai. N tara ai lam ni hte zingri zingra hkrum ai jen hta pyi, matai htang na malai, simsa lam a matu shakut ra nga ga ai. Ga shadawn tsun nga ga yang, Petru a laika daw kaba 3 daw kaji 9 kaw na 11 hta, n kaja ai hte roi rip ai hte, madai hkum hta mu, shaman akyu hpyi ga tsun mu, shaloi she shaman chyeju a sali wunli hpe nanhte hkam la lu na myit dai. Ndai myit jasat lu shajan na matu she, nanhte hpe shaga la ai rai nga ai. Kaning rai nme law, tinang a asak hpe tsawra ai hte, nhtoi kaja ni hpe mu mayu ai wa gaw, shi a singlet hpe n hkru n kaja ai baw kaw nna, shi a nten hpe masu magaw ga kaw nna, kwa yen shangun ra na rai nga ai. Dai wa gaw, n hkru n kaja ai baw hpe shingdu yawn kau nhtawm, kaja ai amu galaw ra n rai nga ai. Simsa ai lam hpe tam sagawn nna, dai a hpan hkan ra na rai nga ai, nga nna shadum da nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte galoi mung dum nga ra ai lam gaw, ndai mungkan gaw Karai Kasang a nhpaw n-ya shaman chyeju hpe maga da lu na n rai nga ai. Karai Kasang a n htum n ma ai tsawra ai myit hpe mung, masha ni kaw na makoi da ya lu na n rai nga ai. Anhte gaw n kaja ai hpe n tara ai hte bai n htan na, dawdan ai ten hta, sumsing mungdan hpe anhte a brang e gaw de nga ai hpe dum nga ga. Rai tim, ndai zawn, n kaja ai lam, n tara ai lam ni hpe kaja ai lam, simsa ai hku, bai htan htan ai atsam lu la na matu gaw, simsa ai lam a hkawhkam wa Madu Yesu a karum la ai hpe anhte ra kadaw nga ga ai. Dai yan she anhte gaw simsa ai sak prat hpe mu ma ai hpe mung, Isaia laika daw kaba 9 daw kaji 6 hta tsun shadum da nga ai. Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 38, 42 hta, Madu Yesu tsun ai gaw, myi a matu myi, wa a matu wa, matai htan lu na nga nna tsun ai ga hpe nanhte na yu manit dai, ngai mahtang nanhte hpe tsun nngai. N hkru ai wa hpe matai hkum htan mu, na hkra manga shabyi pyi ya ai wa hpe kaga manga mung naw ja ya u. Na palawng nhkan e nang hpe tara rung de woi sa mayu ai wa hpe ntsa palawng mung jaw kau mu. Marai langai ngai nang hpe yam sha nna, teng mi hkawm ai shangun ai rai yang, shi hte rau teng lahkawng hkawm kau u. Nang kaw na hpyi ai wa hpe jaw u. Bai nang kaw nna hkoi shap mayu ai wa hpe mung, shingdu hkum ai kayin mat mu. Dai re ai majaw, n tara hpe hkam sha ai ten hta matai htang na malai, anhte shawng Madu Yesu hpe n tara ai hku jeyang dawdan sa kau sai hpe myit dum madat mu. Marai langai ngai tinang a tsabyi hpe pyi ai ten dai wa hpe bai n htan na malai, mara n nga ai Madu Yesu hpe wudang hta jen sa kau u, ngu anhte jahtau marawn kau sai hpe dum u. Simsa ai lam hpe anhte chye na hkam sha lu na matu, anhte a mara ni a gawn malai shi madu gaw wudang ntsa e jen noi si hkam ai hpe dum nga ga. Ndai lam ni hpe myit dum madat nna, anhte Karai Kasang a myu sha ni, tinang a htingbu wa hpe tsawra myit madun na aten rai sai. Anhte a ahkaw ahkang hpe sha tam taw na htan, masha ni Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam sha wa hkra shakut na aten rai sai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, Karai Kasang a tsawra ai myit hpe gap hkam la nna, kaning re ai matsa hta rai tim, htingbu wa hpe tsawra lu na n-gun atsam Karai Kasang nanhte hpe jaw ya u ga. Aten ahkying shagu hta simsa ai lam hpe shabring lu ai ni tai wa hkra, Karai Kasang gaw nanhte a salum hpe hkyen ya nga u ga, kyu hpyi ya dat nngai. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Mahkra lang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Munghkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, kata jau ginwang Naba mare kaw shadum nga ai Sara Joseph Jangma Htoi wa gaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni e, anhte nkau mi, grai rek jam jau hkrum sha nga ga ai hpe mu lu nga ga ai majaw, myit grai n pyaw la ai. Anhte mung, malu masha grai yak nga ga ai, grau nna shimlum lam n lu nga ga ai. Anhte mungdan lawan ngwipyaw simsa nna, wang lu wang lang hkawm sa lu ai, shimlum ai mungdan byin tai wa lu hkra, Madu Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga matu hte anhte yawng mung akyu hpyi shakut nga ga nga nna shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. Anhte dam a nta ni rai nga ai Manmaw munghkawng hta hpyen yen nga ai Nbrang, Lun hte Sumhka Seng Hkawn dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam ja ai hte sak hkrung hkawm sa nga lu maga, Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya u ga akyu hpyi hkrum ya dat lu nngai. Bai nang lu su mayu yang, ahkying aten hpe majoi mi jahtum ai lam hpe n galaw ga, gumhpraw hpe n ra ai kaw majoi mi n jai lang ai sha, sadi sahka let jai lang nna, tinang a kaja wa nan ra rawng ai lam hta jai lang hkawm sa ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Shawng de Lungsha Yang jau ginwang, Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Njang Dawng jau ginwang kaw shanu nga let i, magam bungli a majaw Pawngwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Nawhkum Zau Tu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVM magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ndai laman, tinang magam dap zing madu da ai, shanglawt ginwang ginra hkan na, mungchying mung shawa masha ni, nbungli hpyen hpe grai sadi maja na nga ga, poi lamang mung mai byin ai ram koi yen ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya ten hta Miwa mung Shuli jau ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Bulu Hkawn Nu gaw, myit dum nga ai Lungshan jau ginwang Hkyinggin mare hta shanu nga ai Petru Abawk Bulu Nawbawk gaw, 1953 ning hta shangai nna, 2025 ning shata man 1 hta 72 ning hpring wa sai hpe, ngai kanau na chye lu ai majaw grai kabu ai hte, hpan Madu Karai Kasang Wa hpe mung grai chyeju dum ai, grau nna mung Madu Karai Kasang kaw ngwipyaw hkam maja ai hte asak galu ai shaman chyeju hkam la lu u ga, kashu kasha kanau kana, kahpu kanau ni hpe zunlum lu ai kahpu langai byin tai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp Lawk Mali hta shanu nga ai Asumta Tangbau Lumban gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Sai rawt ai hpe mai tsai hkra sadi ga, sai rawt nna hkum chyen mi n hkam ja mat ai lawk matsat kaw shanu nga ai aning lahtaw hkawng nyoi machyi hkrum ai na wa sai, lawan mai tsai wa u ga, grau nna mai kaja hku na hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.